Што палякі думаюць пра беларусаў? Падкаст зроблены ў Польшы зноў выйшаў на вуліцы Варшавы, каб даведацца адказ пра гэтае пытанне. І абавязкова прыходзьце да нас на сустрэчу. Жывы запіс падкаста зроблены ў Польшы 11 красавіка, ужо ў гэтую суботу. Квіткі па спасылцы ў апісанні, запрашаем усіх. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод зроблена дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі панцэрак смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Jakie jest Pani nastawienie wobec Białorusinów? No, neutralne. W każdym narodzie jest coś takiego jak dupki, przepraszam za słowo, ale chyba neutralnie. Jest to spokojny naród, jak na mnie jest okej. No są dobre. Mam sąsiadów Białorusinów, są fantastyczni, zawsze nam pomagają. Moja żona mówi, ja to bym ich wszystkich adoptowała, ale mówię serio, na serio. Mamy takich i do tej pory nawet im powiedziałem, że tam jest myślało Białorusi, bo bo to Białoruś, bo wschód, nie? Potem ten Łukaszenka łobuz i zgwałcił swój naród. No i się myślał Białoruś, Łukaszenka, a jak ja poznałem tą społeczność, to po prostu mówię, teraz myślę o was. Naprawdę są zajebiści. Jest Pani nastawienie wobec Białorusinów? Ja ich nie spotykam. Nie wiem, nie odróżniam, bo przecież, Rosjanie, Ukraińcy, wszyscy jesteście podobni, przecież to są Słowianie wszyscy, Ja nie odróżniam. Pozytywna. Absolutnie tak. Myśmy też uciekali. Także nie może być inne. Tak, nie może być inne. Jest pozytywne. Dobrze, a Dopóki nie słyszymy, że coś się z nimi dzieje niedobrego, to jest okej. Neutralne? W sensie absolutnie nie negatywne, może tak. A ponieważ nie znam nikogo o tej narodowości, nie mogę się jakoś tak wypowiedzieć z doświadczenia, ale jak najbardziej neutralne. jakie jest Twoje nastawienie wobec Białorusinów? Myślę, że pozytywne. W Polsce też w zależności, nie wiem, kto kiedy przyjechał i też w zależności, jakie ktoś ma nastawienie do Polaków, więc to, że tak powiem, chyba jest dwutorowe. Ja się nie spotkałam z żadnym człowiekiem z Białorusi, który w jakiś sposób by mi, nie wiem, zagrażał albo obrażał kraj Polskę, w którym mieszkam, albo by, nie wiem, coś niemiłego, chociaż oczywiście mieliśmy taką sytuację głośną w mediach, gdzie na koncercie po prostu ktoś tą flagę, wiadomo jaką powiesił, bo nie wiem, czy mogę tutaj mówić, jeżeli chodzi o zasięgi też na YouTubie. I to był też, wiemy, że ta osoba była pochodzenia białoruskiego i to rzeczywiście był taki atak, bo my tutaj w Polsce tak samo przejmujemy bardzo dużą ilość osób ze względu na to, że wiadomo, Rosja jest jednak nieprzyjaznym krajem też dla nas. I staramy się jednak, żeby osoby, które z nas przyjeżdżały, czy z Białorusi, czy z Ukrainy, albo z innych krajów, które też uciekają przed reżimem rosyjskim, żeby po prostu były u nas mile widziane. Więc mam pozytywne podejście, ale też, jeżeli, nie wiem, też mam negatywne podejście do ludzi, na przykład do Polaków, którzy mi coś robią i którzy na przykład nie szanują innego człowieka, więc na ten moment nie mogę nic złego powiedzieć, gdyż mnie sytuacja jakaś negatywna nie dotknęła. Moje jest nastawienie raczej pozytywne w stosunku do różnych narodowości, nie tylko do Białorusi. Osoby z Białorusi są jak najbardziej w porządku, też sam znam wiele takich osób i jakby nie ma takiej zauważalnej różnicy, że tak powiem, między zwykłym Polakiem a osobą z Białorusi, że tak powiem, takim narodowościowym Polakiem. Jak byś miała dać radę Białorusinom, jak lepiej się integrować w polskie społeczeństwo? No to chyba w polskim społeczeństwie traktować polskie zasady jako poważne i zachowywać się według zasad tego narodu. I nie robić coś takiego, że w moim kraju jest to okej, a w Polsce nie okej, to ja sobie będę robić jak chcę. Tylko w Polsce jest wolność i każdy może robić to, co chce, ale traktujmy się nawzajem z szacunkiem do każdego siebie i do polskiego narodu, bo mieszkasz w tym kraju, dlatego musisz wyrażać szacunek i traktować zasady na poważnie tego kraju. I jeszcze gdyby miał Pan dać radę Białorusinom, żeby lepiej się integrować w społeczeństwo tutaj? Nie bójcie się. W każdym społeczeństwie są jacyś idioci oczywiście, ale to
wszędzie, nie? Ale ja myślę, że wam nic nie brakuje, jesteście wspaniali. Ostatnio była taka, znaczy ta młodzież przychodzi, nie? I tak jedna dziewczyna mówi, ja tak mało po polsku, wolę po angielsku, okej. Ja sobie tak myślę, gadamy, bo jeszcze Białorusi mógł, który słabo po angielsku, no i gadamy, ja to tłumaczę, fajny jointa, nie, zmęczony byłem. Znaczy, ja mówię, potem sobie zrobiłem takie jały, no i przyszła młodzież ze wschodu i pozamiatała mój angielski, nie? Ale chodzi o to, że jesteście zupełnie na bieżąco. Znaczy, jeżeli wy jesteście Białorusinami, nic wam nie brakuje, bardzo wam współczuję. Żeśmy kiedyś też wyjeżdżali, ale to nie była aż taka sytuacja, aż tak brutalna. No więc to jest po prostu... Jestem z wami, okej? I będzie dobrze. Wie pan co, mamy tak podobne języki i tak podobną kulturę, że tu ciężko o rady. To tak raczej bym powiedział, że to bardzo szybko mówią po polsku i tutaj wtapiają w to społeczeństwo bezproblemowo. Tak? Ja tu nie widzę żadnego problemu. Zwłaszcza, że Polacy pomimo wszystko uważam w porównaniu do innych narodów, które znam, pod tym względem są dosyć tolerancyjni jednak. Jeszcze. Zobaczymy jak długo. A jak obcokrajowcom i Białorusinom lepiej się integrować tutaj? Co trzeba zrobić? Co trzeba zrobić? No nie trzeba się nie integrować. No tak sobie pomyślałam, że to trudne, żebyście się nie robili takich enklaw dla siebie. Gdybyście mieszkali w mieszkaniach, gdzie obok mieszka Polak, czy tam inny narodowością. I z innej narodowości. To o to chodzi, żeby to nie było jakieś getto. Nie wiem, czy robią coś teraz źle, że się nie integrują, więc Czego by pani oczekiwała? Na przykład. chyba niczego nadzwyczajnego, zwykłego funkcjonowania z nami jako obywatelami, bez może jakichś takich przywilejów dodatkowych. O, może tak. A gdybyście mieli państwo dać radę Białorusinom, żeby lepiej tutaj się integrować, co by to było? Szczerze powiedziawszy nie wiem. Ja myślę sobie, że po prostu funkcjonować tak jak ludzie w naszym kraju. No, studiować, uczyć się, pracować i tyle. Jest jakaś uniwersalna definicja przyzwoitego człowieka. I jeżeli ta definicja będzie uznawana, to jest okej. I są jakieś rzeczy, których oczekujesz od Białorusinów, żeby byli akceptowani tutaj? Przez ciebie, przez innych? Na pewno, żeby się języka nauczyli polskiego, żeby byli też życzliwi dla ludzi w Polsce. Żeby się integrowali, tak, żeby się asymilować, bo mamy bardzo dużo różnych fundacji, które łączą właśnie Polaków z Białorusinami czy z innymi narodowościami. Szukać też swojej kultury, swojej historii, swoich ludzi, bo jest bardzo dużo takich miejsc, też na przykład, nie wiem, restauracji jest typowo białoruskich, więc nie wiem, idźcie sobie do restauracji. Albo bardzo dużo jest grup na Facebookach, na Instagramie mniejszości narodowych, albo też się może, nie wiem, podpytać znajomych, czy kogoś znają. Ale przede wszystkim myślę, że takie fundacje, które po prostu pomagają się innym narodowościom, że tak powiem, zaklimatyzować, ale przede wszystkim też uczyć się języka kraju, w którym się mieszka. Myślę, że to jest bardzo ważne, żebyście też jakby ludzie, którzy przyjeżdżają do Polski, to pokazali, że im zależy na tym, żeby w tej kulturze naszej funkcjonować. Ja nie dawałabym żadnych rad. Sami powinni wiedzieć, jak się zachować, jak są w gościnie. Istnieje opinia, że Polacy patrzą na Białorusinów z pogardą. Czy z tym się zgadzasz, czy nie? Ja bym powiedziała, że nie. Chyba może do jakichś pewnych osób, tak samo jak i do innych narodów. To zależy od zachowania osoby, nie tylko od narodowości. Fajnie. I jeszcze pytanie, bo istnieje taka opinia, że Polacy patrzą na inne narodowości z pogardą. Czy pan z tym się zgadza? Słuchajcie, u nas też są ludzie, którzy będą mówili o czymś takim w stosunku do Polaków. To jest idiotyzm, słuchajcie. No, jeździliśmy po świecie, my się nigdzie nie spotykaliśmy. My spotkaliśmy fajnych ludzi. I co, czy byliśmy w Unii, czy nie byliśmy w Unii, naprawdę, no po prostu jaki jesteś, to spotykasz, wszędzie są jacyś tacy, nie, co na brzydkim zrobią deal, nie, żeby zrobić ten deal, ale znajcie spokój, jest naprawdę okej, znaczy z wami jest okej. Z nami jest okej, po prostu pilnujmy tego, co jest ważne, czyli po prostu uczciwości i prawdy i szacunku do drugiego człowieka. Istnieje taka opinia, że Polacy patrzą na Białorusinów z pogardą. Czy pan z tym się zgadza?
powiem szczerze, nigdy nie miałem takiego kontaktu w ogóle, żeby był temat Białorusinów, więc ciężko mi powiedzieć, bo nie rozmawiałem nigdy z nikim o No, o mamy Białorusinach. przyjaciela Białorusina, Tak, który to mieszka tak, od no lat w właśnie, Polsce tak. i jest naszym dobrym kumplem, świetnie się z nami jakby dogaduje. Nikt nigdy nie traktował go z pogardą, jest wciągnięty super w towarzystwo i w ogóle jest jakby całkowicie zintegrowany z nami. Istnieje jeszcze opinia, ostatnie pytanie, że Polacy patrzą na Białorusinów z pogardą. Czy pani z tym się zgadza? Nie tam. Chyba oni wariaci są wszyscy ci. Nieraz to rzeczywiście jest dla wszystkich ten. Ale nie podobają im się Chińczycy, Wietnamczycy. Kto jeszcze się nie podoba? Murzyni, mojemu synowi na przykład. Żydzi i w ogóle Arabowie. Jak to ci się podoba? Polacy. I jeszcze istnieje opinia, że Polacy patrzą na Białorusinów z pogardą. Czy pani z tym się zgadza? Nie zgadzam się. Nie zgadzam się, a dlaczego mieliby patrzeć z pogardą? A co Białorusini takiego robią, że Polacy mieliby z pogardą na nich patrzeć? No nie wiem, to każdy ma inne doświadczenie. To nie, to ja nie mam takiego. I jeszcze istnieje taka opinia, że Polacy patrzą na Białorusinów z pogardą. Czy państwo z tym się zgadzacie? Dlaczego w ogóle na kogokolwiek nie można patrzeć z Nie, pogardą? nie patrzymy na nikogo. Trochę świata nam się udało zwiedzić i wiemy, że ludzie są różni. Trudno, tacy są. A wyjdzie ten sklep? Dobrze, dziękuję Na nas państwu też bardzo. patrzyli z pogardą w Szwecji swego czasu na przykład. W innych miejscach. I jeszcze istnieje opinia, że Polacy patrzą na Białorusinów z pogardą. Czy z tym się zgadzasz? Myślę, że są takie osoby, które patrzą z pogardą. Myślę, że mogę się zgodzić, że tak jest, ale to jest takie 50 na 50. Według mnie 50 patrzy z pogardą, 50 patrzy nie z pogardą. I też istnieje taka opinia, że Polacy patrzą na Białorusinów z pogardą. Czy z tym się zgadzasz? No generalnie uważam, że Polacy patrzą na wiele takich narodowości będących w Polsce z pogardą. Nie wszyscy oczywiście, ale różni przyjeżdżający tutaj borykają się z różnymi problemami, ale cieszę się, że to idzie ku lepszemu i mimo wszystko już Polska staje się krajem powoli takim, gdzie możesz być kim chcesz i bez względu na narodowość możesz się tutaj czuć dobrze. I jeszcze istnieje opinia, że Polacy patrzą na inne narodowości z pogardą, albo na Białorusinów. Czy pani z tym się zgadza? Nie zgadzam się. Nie można tak ujednolicić, że wszyscy tak patrzą.